тәжірибеге ассаламу алейкум. Алло, айтыңыз. Мен КТК арнасынан хабарласып тұрмын, Астарлар хат бағдарламасынан. Қарындасыңыз қайтыс болды ма? Да, да, иә, иә. Ол толып шыдамай кетті. 9-да бүгін, 9-да отырам. Үйде уборка жасап жатқанда жел өттім кетті. Қай жерде қайтыс болды сонда? Қарқаралы, Қарқаралы. Ауыл. Бір күн болды өз Қарқаралыға келгенде. Үйде ме болды сонда? Үйде, үйде. Бір күн болды келгенде. Ой, бұл. Енді қашан жерлеп, қашан шығарайын деп отырсыздар? Среда. Среда. Мына жерде енді әлеуметтік желіде асылып қайтыс болды деген қауесет тұрды. Ол қаншалық тұрады? Өтірік пе? Дұрысыңыз. Иә. Үйде полжы. Полжы жатқан жерінен жүрегі шыдамай қайтыс болды ма? Иман саламатты болсын енді. Рахмет, рахмет.